bona abana abari kara abana bachire iburu ko bakwira baretire omware bakare komaterera goja mwikirika mbare korietwa ni elimi limi riri bangu tukobogima bachande ngoko yari komyo nane igo ikebese mu sacrifice ekore ne yabamura etwani elimi wiketoko etwani eli yabamura gango bakoye etwani elimi tali ndi wenso koyo wike kine wibo ne sacrifice abagisange baye nabarabana naye that's a sacrifice yani okwerwa kwingenchogete nandi kobwenete gokora boigo nandi utakire gokorwe kana twani yeiteyo kitwani yitwa uri tugenda lakini bono chisa na tayo chiao chiare mukate kanda rakubuli twani eri egogwate bangasike ngwanso kiarenge kurusio moishi oyo gocha kobo musacha abaishi bali bande bamura bali bamwire bono kumurusi oboisia komoreto abo musacha ekengwanso ngokoroke ekengwanso gokora kiare okuno gochima butamutu okuno gochima butamutu ebano okogenda iburu bakegento getege etwani entanga ni eyi etwani eri ekoriegwa neriegwa nande yende goja koriegwa embolite iyo emboli nkoriegwa abantu bakora emboli eri amatongo oyo gatari koria ine sacrifice ehenta tukuboni emboli igo twani eria engente ya bakungu babera abangiti nganjire ndebe ngoni nungate ande nero yagarira abana babera abaisi no garagire mabutamutu mumuraki neteri bengereri tunari kogenda riano rero no ngina cyanga kiri kinke abandi mbarayo ndigeretiaye mbarari batana kora cyanga cyaba ngina abandi mbare bakiro kiriyo kaboire agonjere nganya no cyanga icyare ngega bire bingwanso biritwara gukora byo gukana okurikira I think we need to go back to our roots asegen tumekyo abatanga bono modernization yachire modernization yachire nekara modernization yachire amana religion eminte bya chechidini cyachire no gotabanga bono ega mangana yo atirine chingaki gotoreterali mangana rama kong ase chingaki chito chiria toko gandra naboiko